Nabonchauvin nilhah pha. Tuni lhah hiche channel joh ahin live ana bol hitin. Channel hi kahin khel lele ahin. Jan lhah chun Lunpu Kuki News joh in live ina bol uvin. Tuni lhah ahin hiche joh ahin live ana bol hitin. Tuni lhah a thu dang dang isei masang uvin. Hiche press release kimu thei, kimu chen behseh hin na. Kichen behseh pon hiche hin sei tho jeng katin. Thadou Inpi Assam. Thadou Inpi Assam hon janhi lhajing nisim 12 nikho a suhthengna lekha ahin sodoh chu ahin. Tuni lhah news ve hon ina het ding katahsan in. Tuni lhah news ve lou ho chun ihet lou diu ahin. Tuni lhah news ina vet uva ahile, hiche suhthengna lekha hi ina het diu ahi. Ave lou ho dingin khatvei in sei kit leng. Thadou Inpi Assam ho letterhead mangcha in thuphon khat ahung kibol in. Chuche thuphon kibolna chun thil tamtah ana seidoh uvin. Avel in jong seida tang katin. Imphal a hung kalsong ho tosot nau le, chule jat le nam kikah a kitomona ding ahilou ahile, eiho sunga kitomona thei ding thu phabep ana jauvin. Ahinla hiche suhthengna lekha hung kisodoh kit, Thadou Inpi Assam ho min mama hung kisodoh kit hi. Hichea thu kisei toh, chua thu kisei ho kikhedel jing ahin. Hoijoh hi atah hiuva, hoijoh hi alhem hiuvam ti hi lungdon aum tan. Amasa a PR hin sodoh ho chu hiche James Thadou holoi hi hiding u ahi. Ajeh chu James Thadou in amasa a media thuphon abol u chu amaho loi in sodoh hiding in tahsan aume. Ajeh chu social media in jong hin tahdoh uvin. Amaho sodoh chet ahi hilou chu isei thei pouvin ahinla, social media, Facebook page a chun James Thadou in chuche press release chu ahin tahdoh kamun. A proof jong kakoi nalai in. Chule tuni kho a hiche press release hin sodoh hi Thadou Inpi Assam Headquarter, Songbung, POPS Mahur, Dima Hasao, Assam. Head letter chu kibang ahi. Amasa ho hin sodoh jong hiche head letter, hiche letterhead hi ahi. Chule janhi a hung kisodoh ho jong hi hiche letterhead kibang ahi. Janhi a hung kisodoh pen a suhthengna ahin bolnau ahin. Hiche asei u hi, Imphal a cham thusei a gakalsong ho, chuche holoi chu Thadou Inpi in thaneina lhingset puma thupeh anei u. Chule phatah a tosot u ahi dan a kisei chu jou le nal thu ahi tin Thadou Inpi Assam in hiche suhthengna ahin bolnau hin ahin sei kit tauve. Hiche jeng seh jong hipon, Thadou Inpi Assam le haosa hon ahetpeh lou u, ahetphahpeh lou u ahi dan in jong hin phongdoh uvin. Chule abana aseinau ahin, Thadou Inpi Assam letterhead mangcha a thu kiso ana kibol chu Thadou Inpi Assam lamkai ho hetlouva kibol ahi, tin kicheh tah in hin phongdoh kit uvin. Abana hin, Thadou Inpi Assam min a alamlouva thusoh hin bol ho hin, lamkai ho dinga paomona le hahsatna nasempeh beu ahin. Tukal hitobang hi koiman avelin bol kit da tahen, ti hi Thadou Inpi Assam hon ngehna ahin bol u chu ahin. Chule achaina asei u hi, nampi thu sei dinga kivaipohna kisem ho khel lama, eima phatsah sah a, koimacha icha lo lou diu ti hi, ngehna hin bol u hin, Thadou Inpi Assam hon. Thadou Inpi Assam mina, Lunminlal Hangsing in subscribe in bol in kipa ume. Thadou Inpi Assam mina, thuso hung kisodoh masa, chule, jan a hung kisodoh kit. Hichea adih jo hi, mipin igel ding vang chu hichea, jan a hung kisodoh pa jo hi, dih jonte ti hi igel ding u ahi. Ajeh chu athusei u, chule akampau u, kavet ahile, hiche tua kachoi, jan a hung kisodoh, Imphal khopia hung kalsong ho keihon kahin sol u ahipoi. Keihon kahet phah peh pouve tia sei ho joh hi, atah ho joh, genuine ho joh hiuvinte ti hi, mipi ho jousen iginchat ding u tahsan in, keiman jong kaginchat kha ahin. Press release hi, ahung kisodoh ho hi, mipi het ding ahung kisodoh hijeh chun ihin phondoh jiu ahi. Koima sosalna ahipon, koima gotna kiso, hin kisimlha ahipon. Abang bang hin, ahilou lam tah in igel jiuvin. Hiche press release ahung kiso nung ahin, social media comment ho chu kaven ahile, thudihlou hin sodoh ho, hin phongdoh ho chun, hiche adih pa jong hin phongdoh in, tin, tia sei jong aumin. Media mi, media person ho, chule news channel ho mong mong chun, koi so hijongle press release hung kisodoh le, hung kisodoh ding. Adih poi tia suhthengna hin bol uva, clarification hin bol uva, chong chu hin kisodoh ding. Ahung kiso ho jouse chu kihin sodoh ding ahin ti hi kasei nom in. Koima panpi tum akinei pon, koima vetda tum akinei poi. Media kiti chu bias hilou hel akihin. Ahung kisodoh dungjuia ahung kisodoh ahi. PR press release ahin, chule clarification ho ahin, ahung kisodoh dungjuia, media khat hina kihin phongdoh jing ding ahi ti jong hi kahin seidoh tha nom in. Hiche press release hung kisodoh ho hi print out kakoi ahin. Sei le sah hung um kha jongle, ti dan ahi, print out jong kakoi in, a source jong kakoi in. Ken thil kabol ho hi, kamo bol pon. A source umlou imacha hi kabol nom pon. Hijeh chun, kioimona ding ahilouleh, themmo kichanna ding tamtah um jongle, hichea kona themmo kachan lou theina ding hi kei jong kakiven ahi. Hijeh chun, khat panpi tum anei ahilouleh, khat avetda e, khat agot e, ti ho hi seida utin. Media person ho in kamu ho chu kahin phondoh ding u. Ahung kisodoh dungjuia kahin phondoh ding u ahi ti hi avel a kahin sei kit ahin. Tuni lha live a hung lut ho jouse nabonchauvin kahin lemin. Nabonchauvin nilhah pha kahin bol, nabonchauvin nilhah pha. Live a hung lut hi tuni lha hi 278 ahin. Kipa um behseh jinge. Live a comment hin bol ho jouse nachung cheh uvin kipa thu kahin phong e. Comment hi tampon. Neokhat in simin katin ajole, tuni lha a hiche live kahin bol lona khat jong kahin seina alai ding ahin. Kim Baite, okay, kana ngah ahi e, kipa um e sopi Kim Baite. Kimboi Vaiphei, nitak pha sir pa, nao le nitak pha. Ke Ningboi Linthang, welcome, nang jong welcome. Seija Singson, nilhah pha, jan pha, nang jong nilhah pha, jan pha. LT Boilin Khongsai, Kuki Office, JR7. Thadou ho hi ipi lo a pha ham sir? Thadou ho hen lang, koi hijongle, imacha lo angai poi. Mi khat le ni seikhel jeh in Thadou pumpi jong got pou hitin, khat le ni seikhel jeh in Kuki nampi pumpi got pou hitin, khat le ni seikhel jeh in namdang ho, tribe dang ho jong got pou hite ti hi tuni lha nam mipite ho kahin tepna nom ahi. Mimin Kuki, jan pha sir pa, nang mama nahi e, nampi kinepna hi. Kipa um e sopi Mimin. Thong Taitom, Kuki versus Thadou. Hung kilem loi loi uvin, hung kicham loi loi uvin, ti dan e sopi pa uvin. Hiche versus jong um pon, Kuki le Thadou kihetkhelna imacha jong um pon, tua boina neocha um lona hi adang hi pon. Imphal khopi a gakal sung, mi 17 ho jeh ahin, adang ho imacha aboi poi. Hichea hi Thadou le Kuki min phahna ding thu jong um pon. Thu hi ase langa kai ding jong ahi pon. Meitei ho lunghol a kalsong, hiche mi 17 ho hi themmo ichan u le chan u hitin. Thadou themmo channa ahilou, Kuki themmo channa thu ho hi seipou hitin. Thu phalou hi ikam seng uvin potsah pou te ti hi u le nao ho kahin tepna nompi pen ahi. Chule abana hin, Kim Singson, janpha sopi, nang jong janpha, RB Kuki Chongloi, thutah umlou ahi bou ve, Thadou kahi ti ho hi, hoiche hi atah hiu ham jong kihelou ahiuve, jaijo kiti ngen ahiuve, sopi RK. RB Kuki Chongloi sopipa. Hichea hin, Thadou thu le Kuki thu seipou hitin, bolkhelna nei mi 17 ho chung thu isei nom u le, ana sei u hite. Mi khat le ni jeh in, bula kasei bangin, phung le chang thu seipou hite ti hi kahin tepna nompi pen ahi. Ngamkholun Manlun, Assam gam a sopi ho, lungneo hih uvin, Lamka langa nasopi hon, kahin hethem uvin, kahin ngailu jing uve. Kipa um e sopi Manlun. Hitobang tilkhouna thu ho, jat le nam kikah kitona thei ding thu ho hi, u le nao hon, asei in sei u hite. Janglet Haokip. Tulai tah a Thadou thu a kisaboi jing. Keiho hi Thadou sumangna dinga lunggel nei ho. Tulai tah a Thadou thu a kisaboi jing keiho hi Thadou sumangna dinga lunggel nei ho ahi bouve. Thadou ngailu ahi pouve. Thadou Inpi Manipur toh. Tia hi ali in kimu thei pon. Hiche hi sopi pau Janglet Haokip in asei chu hin. Aman seinom chu adang hi pon. Tulai tah a Thadou thu a kisaboi jing ho hi Thadou ngailu hi pon. Thadou sumangna dinga kipei panla hi bouve ti hi sopi pauvin comment hin bol chu ahin. Hiche video hin ve a subscribe hin bol hi sopi Lunminlal Hangsing, sopi Sherlo, sopi Boithang Chongloi, kipa um e. Video quality hi kicheh hinam vang kahe pon. Hiche hi laptop camera kahin ngansi jing ahin. Kicheh tho le chu kilom tho in janlhah kabol jong chu chuti tah in ahoimo behseh pon. Janlhah chun light akisuh jep pon, tuni lhah hin light hi extra kakoi lou ahin. Hiche room sunga light hi kahin ngansi jing ahitai. Comment adang hi. Oh, comment hi tamtah ana um in. Sim thei chan kahin sim ding ahi. SI Thangcha Haokip, suhthengna hung kibol hi ahoi e. Henge, suhthengna hin bol u ahoi e. Hemin KHS Kuki, nang jong nilhah pha, hepu, nangho jong nilhah pha, Sisei Haokip, ka sopipa full support kahe, kipa um e sopi. Lin Diary, good night sir, nang jong good night. Kuki YT, nang jong nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Nilhah pha in thot ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Hi hello hin bol ho jouse jong nabonchauvin. Hi hello, chule nilhah pha. Kairei separate administration iti hitam, separate administration hi tua SoO group ho toh MHA in SoO agreement extension sign ahin bol chai teng ule, separate administration chungchang thua political talks hung kipan ding ahin. Chu, chichan gei chu chomkhat hi na khongai phot diu, i ngah phot diu dan in aum doh tai. Thangboi Linlal hung machal jing vo, kipa ume Thangboi. Kamilun Khongsai sir hung machal jing o, kipa ume sopi. Family vlog nilhah pha kei vang kageltuh chet le lungkham um kasa ji e sir pa. Lungkham um jongle ipi lo diu ham, kinem lel pou hite, kinem tah in ana ngah utin, lamkai ho hi ana ngansi phot phot kit u hite chomkhat hi. NH Family Diary, nilhah pha sir pa, inam sung thu akisei ji teng, lusu le ning kitel i um behseh uve. Hijongle ibai lo diu ham sopi, chomkhat hi ana ngah ngah leu hen, lamkai hon eiho dinga thilpha ipi pi in bol uvam hi hung kichen tante. Hegin Neisil sir pa, nang jong nilhah pha. Thangcha Gangte machal jing o sir pa, nangho jong nei tosot jing lang. Imachal jing na ding uvin kithokhom jing u hite, kakipah e. Lin Haokip sir pa, damsot o, nafel ji e, kipa ume. Hekhai Kipgen, sopi hung pontho o henge. Thong Taitom, kakipah e sir, kei jong kakipah e sopi. Andrew Kuki sir, sir pa thu umdol hi nalunggel in ipi ti le? Ipi hi dihlou ham, hin hilchen o khatvei beh. Ngaichat ahi e. Ajeh chu President's Rule, ajeh chu press release atam val tan, ajou atah. Kahethem poi. Eiho hi PR khat hung kisodoh le, ajo le khat hung kisodoh kit, asodoh masa chu lunggel bang hilou le, kahepha poi, keiho sodoh ahipoi, kiti ho hi atam nom jin. Hiche jeh a hi sopi pau jong boi ahitai. M Joseph, KZO te hon jong TC Network banga khu nom lou diu ham, ti dan chu ground report or TC Network talk show banga khu talk show ho jong umlou di ham, office nanei lou dan u ham. KZO kiti chu journalist ho kiloikhomna body khat ahi. TC Network iti le firm ahiuvin. Amaho ijakai abol uvin, pilhingset ahitauvin. Kuki Journalist Union noiya kikhai lha keiho hi kipan pan pan kahiuvin. Tua hi studio neilou lai ngen kahiuvin. Kei jong hi studio ding in jong sanailou. Recording studio ding jong kiboldoh joulou lai. Chimala chu DSLR camera chohna dinga tulai hi kaboipi jing lai ahin. Hichan chu kiphabep nalai ahin, TC Network ho min alag alag a sum invest abol a, alag alag a sen a, worker jong mi get mi ko mi 10 anei ahin. Reporter seh seh jong mi thum mi li ahin, cameraman anei uvin, editor anei uvin, chule office assistant ding kimkei anei uvin. TC Network toh keiho chu sun le jan tobang kahi nalai uve. Chule KZO kiti hi kiloikhomna min ahin, TC Network tobang ahipoi ti jong hi neina hetthempi diuvin, sopi M Joseph henga tepna kahin bol e. Euodia Kipgen, Thadou Inpi ti sanga Lamjathang le aloi ho tia phailou ham? Achuti loule Thadou ho le Kuki ho akina danin aume. Ikinahsah lou diu ahi. Hiche mi khat le ni jeh a hi eiho ikinah lou diu ahi. Jampu Mate, hepa, kangah lel ahi, na news damsot in. Kipa ume, news ngah lel jing utin, ana ve jing ute. Kimkom, kipa ume. SP Mechanic sir pa damsot o, kipa ume, nangho jong damsot uvin. Lunkhopao Haokip, itia a Thadou ilungkham u ham? Thadou chu Thadou ahiuvin. Haokip Kuki, Kipgen Kuki, Khongsai Kuki ikitiu le pha hijeng lou ham? Hiche hi sopipau Lunkhopau Haokip ngaidan ahi. Thangminlen Touthang, kipa ume sopi, kei jong kakipah e. Khatnou Singsit, Sir, Thadou hi min ahin, Kuki hi nation ahi, tin kagel e. Ole, hiche hi atamjon igel u ahi ding katahsan in. Ahethem lou khat le ni um jongle, ahethem lou ho jeh in eihon lungdang gel pou hite. Linkhopau Haokip, akicheh thou e, sir. Sasang LH Khongsai, akicheh sel e, brother Lunpu. Thangtaitom, Michael Lamjathang jeh ahi je. Papau Baite, Lamjathang Haokip. Telin Kom, apha um le aphalou um ding mong ahi. Paokholal Neisel, Sir pa, khovah ding kon le khoha thim ji mong ahi, lungneo poute, long live Kuki. Hinge ahi, sopipa bang hin lungpi keng tah in kinem lel pou hite. James YT, Lunpu sir, kahin ngaisang mong mong e. Thadou Puilamvai, Lamjathang hi ningkhat na phatecha ngailutna neitah a kihoupi din apha e. Hinge, phatah a kihoupi ding ahi, ama jong. Ipi mong mong gel ham, khatvei hi lamkai lubuh lang hon kihoupi leu vang chu deisah ahi. H Alet Dongel, sir, good night. Jang nangho jong nilhah pha, good night. Lulun Kuki, Lhungdim Kuki, hi, nangho jong hi. Milui JS Lunkim, sir, jan pha, nang thusei hi kangainom je, kipa ume. Thanglal, tuni lha a chu Kuki Army toh Naga Army kiboi e ti thu mi a konin kaja in atah ham? Atah ahiponte, kajadoh poi. Letminlal Lhungdim, kahin pachat e, kipa ume. Seiboi Touthang, sir, hung machal jing o, hinge. Nahin tosot jing uvin. Hahat Haokip, sir, tuni kamu chu namel imu jongle mun nom ji dan hi, hung machal jing o, kipa ume. Hahat in tuni eimu ahile, eihin hou ding ham, eihon hin hou lou ding ham chu kahe pon, mi tamtah toh chun kakihouvin, mi tamtah in eihung mudoh uvin. Henkholun Kipgen, hilchetna chu maipha, hilchetna hung kibol chu pha asah lheh dan ahi. Boithang YT, sir, Paojakhup thu hi ichan apha hitam? Isopi pau Paojakhup Guite case hi, ama hi bail a um ahin, tua hi court vang chu ama kai hih jongle ukil hon, ama behalf a ukil ho hi court kai jing ahiuvin, a case hi vang chu hing jing nalai dan ahi e. Sir pa, genthei thoh louvin lolhinna aumpoi. Eiho hing jing Pathen, ijakai bolthei aumsah, lamang thei aumlou umsah thei Pathen houte ihiuve. Separate administration, Union Territory khat beh imu diu hi kataona ahi. Amen. Sopi Lilin Haokip thusei hi adih mong mong jinge. Paulal Dang, sir pa, kei gel dan in vang, eiho Meitei gam a kilut da hen lang, amaho ei gam a kilut sah da le, ipi ham khat beh kimunte ti vang katahsan e, nangin iti nagel em? Hinge, aphat in hin potante. Thang Thong Taitom, na voice theng sele sir, ngainop um vale, kipa ume sopi. Lulun Kuki, Lhungdim Kuki, kei jong kakipah e. Ren, Lamjathang in Assam gam mite lungsunga muchi phalou tutu jongle keh ponte, Pathen in aphalpoi. Assam gamsung hihen lang, Manipur gamsung, Kukiland gamsung, Nagaland gamsung, hoilai gamsung hijongle, muchi phalou kitu ho jouse hi Kuki chaten kehdohsah pou hitin, ling le khao in pansah pou hite ti hi tuni lha a kitepna nompi pen u hen lang. Phat sautah kahin la tan, ijouva kasei banga chun, TC Network ho bang khun phatah a media hi run bol ding akinom in, sum le pai tamtah lut ding ahin, hiche hi ol ol a tohgon lunggel ngaito akinei in, eipaova thusoh lasoh kiphongdoh jeng seh jong hilouvin, Kol pao, sap pao hoa jong ahithei le kibol e ti hi dei ahin, tohgon kisem chet ahilou lai vangin lunggel ngaito ahin, ahinlah hichea boldohna dingin sum le pai tamtah kiseng ding ahin. Kana seisa hijongle avelin seikit ing katin, tua hi studio jong akinei pon, separate room studio mong monga manchah ding jong hi kinei lou lai ahin. Keima ka room hi studio dana kaman a, ima jouse kabolna ahin. News holna, news lahkhomna, news jihna, translate bolna, chule news record bolna, editing bolna hi ijakai hi keima room a hi kabol ahi. Room hi teng tahle, inkote hung lut le pot le ahiloule kholai leng khat le ni ti tobang um nom jin, separate mong mong ahi ngaiyin phatah a natohna ding ahin. Separate room angaiyin, studio ding mong mong hi, ajole news seimi kihi jeh in recording studio tobang neocha khat hijongle soundproof khat jong nei angai nalaiyin, chule record bolna dinga microphone hoi tahtah jong, mantam tahtah ho, o thengset a la kikhumna a microphone kimang ho tobang hil ho khu nei ngai nalai ahin. Kanei jou khatcha um naipon, tua hi angaicha pen, journalist khat hina angaicha pen DSLR camera ahi. Hiche DSLR camera chohna ding ahin, u le nao mi hung phal ho henga, panla nom ho jouse henga ngehna kana bolin, u le nao mi tamtah in DSLR camera ngaicha ahinau hi eihetthempeh jal uvin, pan ahin lauvin, pan hinla ho thum vei kahin semlha tan, tun lha a jong hon khat kahin semlha kit ding ahin, ana ngai u hitin. Sopi Yossi Kilong Israel a um ahin, ama hi achunga kakipana asang mong mong jingin, mi banga incheng lui lui a ahiloule incheng tah a hinkho mang jong ahi behseh ding katahsan pon, ama kamchenga konin jong kana ja in, niseh a Israel a um ho jouse hi niseh a natong hijongle, amaho hi niseh a natong a, gim le chol a natong ahiuvin. Tunaicha lah a chu in khat jong vang hi akilamdoh hita le kilomin, kakipapi lheh jengin, chule mi hung phal ahin, news ve jing, comment hoi tahtah hin bol jing, chuche jeng seh jong hilou a WhatsApp a voice call a hi kakihou jing lhon ahin. Hiche upau hi kakihouna lhon hi asot thim tan. Hiche katohgon hi aman jong hatah in eitosot in, ama jeng seh jong hilouvin Israel a um sopi u le nao mi khat le ni hengin jong katohgon ho eisei phongpeh in, aman hiche katohgon alolhinna ding hin pan nasatah in ahin la in, Israel paisa shekel 519 ahin thot in, chuche 519 chu India currency a hin 12070 alhingin, Western Union a ahin thot ahin, kaga ladoh in ahile, aladoh man transaction charge ti ding ham khat hi 250 val, 300 dih chet hi alauvin, asum a chun 11,850, 60 vel hi kamu in, ama chunga hin kakipana asang lheh jenge. Ama jong hin nam ngailu tah ahin, Israel gamsung ajot nung, Kukiland gamsung adalhah nung jeng uva jong, Kukiland gamsung thusoh lasoh ho agelkhoh in, Kuki chate ichamlhatna ding u, eiho le eiho ikivaipohna ding ho hi aman jong agelkhoh lheh jengin, kakipah mong mong in hiche isopipau, i upau Yossi Kilong hi, chunglang Israel gamkai sunga khu um hi danin aseiyin, Malot vel lah a um danin aseiyin, Lebanon gamgi thoki gam la behseh lou, Galilee kom lah a khu hile akilom in ama umna hi kakihou lhon a asei dan chun, alim le mel jong vang chu ken jong kahet lou lai ahi jeh chu voice call ngen a kakihou lhon ahin, video call a kakihou khah lhon lou jeh in alim le mel jong kahepon. Aman vang kei lim le mel hi amu a ahet tei ding katahsan in, ken vang ka upa hi, kasopipa eingailu mong mong, ka upa kasopipa hi alim le mel jong kahet lou lai ahin, amin a hi kahet jeng ahi. Achunga hin kakipana len in, ngailutna neilou hile hijat jat a pan ahin lah ding hi katahsan lou, thil hithei lou hi la hi. Eingailu mong mong e ti hi aphotchetna lentah aman ahin toh, ahin boldoh jeh in, achunga velin sangtah in kipa thu kahin phongdoh kit e. Ken kana sei chu adang hipon, ijo khamkham, ikiphalna khamkham, ipanlah nomna khamkham in panla u hite. Ijo lou ding ahilou ahile, inchen tongkha thei hel in vang panla pou te ti hi ken kana seipi pen chu ahin, eingailu eikhohsah ho, dangka 10000 a pang loi, dangka 5000 a pang, 3000, 1000, 2000, 100, 200, 10, 20 a pang, eima kiphalna khamkham, eima capacity dungjuia pan ilah u hin, atampi pa jong kakipah in, alhompi pa jong kakipah e. Meithainu sumsantu kisei bang a chun, eima capacity dungjuia pan kila ahin, lhomcha tupa chungin jong kakipah e. Ajeh chu asum atam alhom chu thupi ahipon, kigelkhohna, apoimo dungjuia panlah nomna lunggel ahin nei u chu kakipapi ahi. Hijeh chun pan hinla ho jouse chungin, abonchau chungin avelin kipa thu kahin phongdoh kit e. Abanin simin katin, sopi T Ginlianthang dangka 1000, sopi Hembul Haokip dangka 300, sopi Kaminthang Chongloi dangka 300, sopi Lhingboi Lhangum dangka 500, sopi Michael Haokip dangka 100, sopinu Hatneo Kipgen dangka 500, sopipa Lunneimang Vaiphei dangka 500, sopinu Nemkholhing Baite dangka 500, sopi Hekhup Singsit dangka 100, sopi Letgin Haokip dangka 200. Kajih ahin. Gave phati minge. Let sopipau min hi kisei khel le, jo khat to le. Nommo hin sagen inte sopipau hin. Sopipau min hi Letgin Haokip ahi. Sopi Letgin Haokip in dangka 200 ahin. Abanin sopi Lamgin Dimngel in dangka 300. Abanin sopi Khaijamang Lhungdim in dangka 1000. Chule abana hi mi mina hung kithot ahin. Ama hi amin kasimdoh ding kanomin. Haomunthang, Nagaland a kon, ama a konin dangka 200. Kasundoh ngal inge. WhatsApp a hin thot ahin. Kana sun man naipon. Chule abana hin, sopi Kamkhosei Khongsai dangka 500, Sopinu Kimboi, dangka 1000. Sopinu Lamneilhing Haokip, dangka 500. Sopi Ngamkhou Kipgen, dangka 500. Avelin Sopipa Ngamkhou Kipgen in dangka 100. Sopi Apau Haokip, dangka 300. Chule hichan chu tuni lha chana hung kithot ho chu ahin, kipa um lheh jengin, kakipah mong mong jengin, chohkhom ding hi atam atam jeng ahin, phatah a set up bolna ding, lamdoh ding hi atam atam ahi. Ei, inei le, inei in atit lou jeh hin, idei bangin imacha akitongdoh jou pon, akiboldoh jou pon. Ipi hile, hiche DSLR camera khat hi ihin lamdoh teng ule, aban bana ol ol in hin kikilam tou intin, hung kikitou del nante ti hi kakinepna khat ahin. Bat le tham kila hen lang kicho le vang chu kicho jing ding ahi. Ahinla bat le tham ga la hila, lhaset a interest po hila, camera khat ga lamdoh jing ding chu kagel le, inchen hin toh kha ding, chate lekha sim, chule insunga neh le chah, niseh expenditure ho, chu hi kagel le, kibol khel kha ding ham kati jeh hin kana bol ngam pon. Hijeh chun u le nao khat le ni in lunggel ngaidan tamtah ahin seiyin, ahilou ahile, panla nom um ahile, social media a hin lhangsap in lang, 10, 20, 100, 200 cha hijongle, ahin todoh ho chu, hiche ho a kona chun alhing le avat ho chu nangman kibe in lang, hile chun nachung jangkhai jep lou ding ham ti ahi jeh in, ken jong kana bol nom lou sasa, kana kiphatlam mama jeng ahin, jachatna in kagel in, kiphatlamna tah in kagel in, hijeh hin tuchan hi bol nom lou hila kana um ahin. Ahinla, akibol lou ahile, mi lah a lhangam ding kihi talou ahin. YouTube news channel maimai kibol lai a chun, kho jong kasa be pon. Mobile ho a kikap lele jong aboi pon. Tua Journalist Union khat kiphutdoh ta. Journalist khat dan a kium ta. A Journalist Union a jong chu president khat kihi a. Hitia eikisan in mobile phone camera ho mangcha a lim kakap lele ahilou ahile, lamkai luboh khat interview kalah ding ti ho bang chu kisun le lum ahi. Hiche jeh a hi, hiche camera hi kilamdoh phot phot le ti hi lunggel ngaito kinei jeh a, hiche tohgon hin kisem ahin. Comment kasemdoh lou phabep hin sim beng katin, ajole ana ngatau hite. Ngahsi Khongsai, thusei nathem mong mong e hepa, hung machal jingin kipa ume sopi Ngahsi. Kardi X Kuki. Lamjathang thu kisei nau ahin simda tange o, tam behseh in. Kamkholen Chongloi, nilhah pha, Painkiller. Pulunpu, na live kahung jaona first time ahin, kei a dingin kan ngaisang mong mong e, full support, big fan, kipa ume sopi. SK Manglei Channel, Sir pa, Kangpokpi koma Milong flag kitah chu atah ham, ole jou ham? Hiche hi atah ahi. Milong ho chenna khosunga National Highway a gate kisem chung vuma khat tah u ahin. Hiche flag kitah chu imacha ahipon. Jing khu Milong ho Independence Day atiuvin, Naga Independence Day atiuvin. Makhan, Ukeng ne ho, Liangmai hon boina asem jing nau mun, Kukite lamlhahna akhapeh nau mun, Makhan a kona hung kipandoh diu, rally hung ding u, Kangpokpi hopa ding u, Kukite gamsung, Kukiland gamsung ahin hopa uva, Senapati lut ding kigo hi nalai uvin, jing nikho le hin. Milong ho chalona ho hi kinoisena vang chu sang lheh ahin. Ahinla, akitim jou papa chu ahampha, galjona chang ahi mai ti hin gel utin. Lunghang lheh jongleu hen chomkhat khongai utin. Phat hung che chen tin, boundary phatah a hung kikai chai teng le, ukeng ne hen lang, sakeng ne hen lang, saipi ne hijongle, ithu thu uvin umnau vinte. Ajo a Kuki Army, Naga Army ho chu leimata Huikon a Independence Day aman got u chu eiho Army hon ama dan uvin thu kijeh. Hijong hinan te kei live kabol a, news kabol a, hiche thu leimata lang thu hi kana hepon. Ngaidam nangho jeh in nahet mai thei u ahin. Jou lang le kikhol lou le kakhol man naipon. James YT, Sir pa Pathen in phatthei naboh jing hen, kipa ume. KM Manlun, Sir Lunpu nang thusei, nang thu nasei le akicheh e, nang thu nasei le akicheh e. Separate administration hi iti le kisei ding ham, ole kisei talou ding ham, kisei ding ahi. Abul in ken seitan tua SoO group ho toh MHA in SoO agreement extension ibolna sign hin bol chai teng ule MHA toh talks pat ding agot u ahin. Hiche extension kibolna ding hi chomkhat hi ngai ding, ngai ding dan ahi e. Jampu Mate, hepa hoijan um ham tulai hi, nakho hoilai ham tulai hi, Songpi gamkai Kaprang khosungin kaumin, ka in hi Songpi gamkai Kaprang a um ahi. Thangkhopao Haokip, Sir thusoh kasim masangin kaimu thei poi. Chole nanga kisim ahin, chole nanga kiboipi in, nangho in ngailouva na um ahile kalhase ding ahin, hijeh chun thusoh nangai masang uvin, ana imu hih beh uvin ti hi nam mipite katepna nom ahi. Eliezer Baite, hung kipang hen kiti, na WhatsApp number neipe hih in, kakiphalam doh tai. Sopi News a khu, ka GPay number hihen lang ka WhatsApp number katahdoh jing kei ahin na, niseh news a khu kitah ahin. Hoiten veleu chun video khu navet tho uva ahile WhatsApp number, GPay number kitah ahi. Eliezer Baite ana kimelseh in lang, hin sei tho kit inge. 8837091794. 8837091794. Hiche hi ka number ahi e. Lungset in kimelseh ute. Helen Kipgen, Sir Lunpu, namgal satna din, neh le chah le khutchoi ho hatah a kholtup ding hin seiphong ji o, khonung le manchah phatah hung pang ding ahi tin kagel e. Dih mong mong hi hiche a sopi pau thusei hi. Eiho hi atamjo hi kigontupna, kisahkholna imacha umlou. Tohgon khat nei nge tile, khatah a kigontup masat angai. Eiho chu kigontupna umlou, anchang mu khat um hijongle, nam gal dou dinga jong kigosa dema i um jeng jiu hi dihlou e. Thil khat bol nge tile, kigontupna, pre-plan phatah a nei ngai in, well plan ahi ngai in, planning hoitah a kisem masat angai. Boina hung sodoh ahile, lha thum, lha li, ahilou le, lha khat, lha ni, lha thum, lha li chan, boilou hela, neh le chah, ahilou ahile, lha ni, lha thum, lha li beh, boilou hela, ninglhing sela, manchah thei ding, angaicha poimo ho kisuhkhol ding, kikholtup ding, ti ho hi, sopi pau sei bang hin, first priority in koi utin. Ajole, ninglhing sela i um teng ule, neh le chah hileng chule ijakai ninglhing sela i um teng ule, sei ding alom ho sei thei. Ahinla hiche ho jong chu, mipi ho jouse i kinu hipon, mipi ho sei ding hipon. Lamkai lubuh lang ho ngansia um hon, hin sei un tin, hiti taute tile, amaho direction dungjuia chu i chon le hi jeng. Adih e, sopipa thusei hi ken jong ka support e. Oliver Kuki, Sir pa kahin pachat mong mong e, kakipah e. Ningaiching Haokip, hitia nan bol a pha e sir. Jachat nan gel lou jen o, hinge. Alou thei lou a kahin bol e tai sopinu. Love in asei, Sir pa camera choh na ding chu hoilai a sum kithot ding ham? Sopi ana melchih o, khatvei hin sei kit inge. Hiche number a hi nahin thot thei ahi e. 8837091794. Hiche a hi nahin thot thei ahi. Ka number khatvei hin sei kit mong mong e. Hello hi tam thim dan ahin. Ka sei tho le ka o kihe thei lou mai thei hin. Hin jih tho nge. Hiche number ho ahilou le GPay thu ho hi ha sei ahile, YouTube te hin kikumna ding ahau uvin. Community guideline ahin, chule ipi ipi guideline ahin. Sum le pai thu ho hi ha sei thei ahilou jeh hin. Comment kabolna ho ahilou ahile, number kapehna ho jong khun akihe thei lou dingin, gap kape. Tulai hi mihem in check abol a matdoh jong hitapon, AI khang hita. Artificial intelligence in YouTube guidelines toh kikal ho hi tia hin direct a amat jeng in. Tua i houlimnau jong hi eipao hi artificial intelligence in ahet lou lai jeh ahi, phan alai hi. Kolpao sappao in tua kasei ho bang kisei le, hiche video hi YouTube in jat jat eibolpeh nalai ding hi bou. Hiche hi ana melchih utin. Kicheh mo tave. Ai, kimu thei na mo? Hiche hi na. Hiche hi ana melchih utin. 8837091794. Hiche hi ana kisut lha ute. 8837091794. Hiche ka WhatsApp number ahi. Chule, sum le pai thot nom hon, hiche number a hin nahin thot thei u ahi e. Abana hin Ningaiching Haokip. Kana simsa dan hitai. Minthang Chongloi, nilhah pha, nang jong nilhah pha, Oliver Kuki. Sir, nang jal a thusoh lasoh ho akihet thei jeh in kahin kipapi e, kipa um e. Eliezer Baite, okay, kakipah e sir, kei jong kakipah e. Yafa Haokip, Lunpu, kahin pachat mong mong e. Hung ha pan in, henge hatah a ipan diu ahi. Lunpi Gangte, Sir pa, nang bou thudih sei nahi, kahin ngaisang val e, kei jong hung pang ding kahi e, kipa um e sopi. Atam alhom thu hipon, cheng 1, cheng 2, 10, 20, 100, 200 cha hijongle, inchen tongkha lou ding, eima ikiphalna khamkham uvin pan hin lau tin, inchen tongkha hel, ji le cha neh ding lailai hilou ahile, ji le cha neh ding sihlhai khop hel in vang chu nung pan ding u kakiphat lam in. Ngailutna jal in kithukhom u hitin, pan la khom u hitin, pan la nom ho jouse nabonchauvin welcome nahiuve. Sopi Seingam Thadou Kuki, Pu kahin pachat e, nilhah pha, live bol kong, live nabol kong jao thei jeh in, damsot jingin, hung machal jingin, nangho jouse jong damsot jing uvin. Ngahsi Khongsai. Naji nachate ho mu nom aume. Kaji kachate ho hi kei online a hitia kadoh, kadoh, kadoh jeng vang ahin kaji kachate hi online social media lah ahin aha kilulah nom pouvin. Hijeh a hi doh kha behseh lou hiuve. Hichan chu hisah utin na. Tuchan a live a umna lai hi mi 274 ahin, kakipah mong mong jingin. Chule hin sei ve leng, tuni lha a live ibol nau hiche Lunpu Vlogs channel hi subscriber 47 lhing tabang ahitan. Lunpu Kuki News khu lakh khat le keh lhing ding kon ahitan. Lhunpu Vlog Channel hi kipapset man ahilou ahile, kihisah man a kabol ahipon. News channel hung set khah le kivenna dinga hiche channel hi kahin run ahin, khat aset jongle aboi louna dinga khat extra a kivenna dinga kasem ahin. Hijeh chun hiche channel jong hi natohsah u hitin, hiche channel a hin thusim lui tamtah kakoi in. Gal kidouna thusim ho, chule vannoiya het dinga lom tahtah thusim ho, chule thusim kidang deudeu ho tamtah kakoi in. Ka channel set masanga chun thusim hi tamtah kana koi ahin. Channel hung set ahin, video ho jouse hi download thei chan ka download in, aboncha video 2000 dih chet hi delete kabol a kana suhmang a. Athah beh a Lhunpu Kuki News khu video thah a kahung kipat kit ahi. Video lui download kabol ho chu Facebook a upload kana bol in ahile, Facebook a upload kabol lai chun a success hitam tia ka file a kakoi ho, ka video ho chu ka delete e kati le, Facebook a chu nidan khat sunga sao video ho bang, Six Day War kaseina ho chu nidan khat sung sao ahin, Israel te gal thusim ho. Facebook a upload ana kibol chu minute 15, 16 bou ahin. Tua hi ka download a YouTube a hin koi kit ding kati le, athu lhing talou. Athah beh a hin sei kit ngai ding dan aum ta. Lekha kajihna ho la khatcha um talou. Thah beh a kipat kit ding la, hatah a, nikho tha tamtah kisumang kit ding. Ka ngapchat talou jeh a hi, kahin don talou ahin. Ahinla video hoitah a selou ana um den ho tamtah hi aum nalai in, Lhunpu Vlogs channel a hin lut leu chun thusim tamtah ingai thei ding u ahi. Chule vlog ahin, Delhi a service hall a kachena, kakalsonna thu ho, kakimanchahna thu ho jong kakoi in. Chule live kibol a, nam thu kiseina thu ho jong phabep kakoi in, ina vet jing thei u hintin. Kakipah e, tuni lha, tuchan gei a live a hung pang ho. Helkhou Dimngel, Sir Lhunpu, center a kon kinepnau guilhung dinga um mong nadem? Ithil thum u hi thil bai hipon. Eihon lhakhat lhani sunga mu jeng ding igot uva, ikinep u le vang, ikinep khel kha ding u ahi. Mu vang imu diu hin, aphat hi vang chu ichan ihin lah ding ham ti sei thei pon. Ahinla muna tei dinga ikigot ding ngai. Mu vah mu gei chu eiho khut a kingam ahi. Hichan chu hihen lang, seikhel seival um le kingaidam u hitin. Nabonchauvin mangpha uvin lang, nabonchauvin damsel uvin lang, Pathen in Kuki chate phattheiboh hen lang, ilungtup u Kukiland molso hina dingin Pathen in bonchauvin phattheiboh tauhen, kakipah e.